Abe-abeng manalakaran kontra king rabies virus. Ining nasa da ring sablang grupu at memalen a mekisan metung keng veterinary mission a merapat keng Barangay Dolores, Syudad San Fernando, ngening Biyernes, July 7, king kapamilatan na ning grupung Manalakaran Pampanga. Mag-conduct kaming vet mission kareng miyayaliwang lugar keti Pampanga. I-address ya itang animal bites cases ampong rabies cases tamu Pampanga. Itang pamangailangan talagang i-address itang proper care, proper pet management, and at the same time, ing batas tamu na dapat mabakuna la deng kekatamung sese. Agpang kang Attorney Vivian Dabu, Executive Director ning Kapampangan Manalakaran Incorporated, marakal la naman kanung aliwang ahensya na kayabe para king meganap a event. Ing partner agency mi kareng vet mission, ing PSAU College of Veterinary Medicine, Angat Buhay Veterinarians Pampanga.